Ayah ma? Ayah pai. Ayah tu pai. Ayah pai. Ama? Ni kok aku ni kok. Ama? Ama ni pai, ya, ya. Oh, dek kakak barampek ko? Iyo. Iyo. Ama awak jauah kini, ampeknyo? Jauah. Sadang di sawah. Siko lah, siko lah. Siko lah lo. Mano adiak awak tadi? Ko. Ya, jan takuik lo, ndak buliah takuik yo. Pak polisi lo. Mati adiak dia, mati adiak dia. Mati adiak dia. Iyo. Iyo, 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 macam mana? Begini. No, no. Ko, kecek ka amak deh. Ado oleh-oleh dari Pak Polisi, sembako. Sembako. Sembako lai tahu apo? Eh, awak lai sekolah ko? Awak padusi laki-laki kini ko? Laki-laki. Hah? Eh, tunggulah. Laki-laki. Serius lah. Ni kalau bang kau pakai baju ko. Laki-laki padusi kini ko? Bang kau pakai baju ko. Laki-laki padusi, Wak? Laki-laki padusi. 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 Kecek. Ya, agiah ka ama ko ya. Ya, jan sampai pacah nak tu, ado, lambek-lambek ko ado talua ko mah. Talua, eh? Talua, sembako ado, ado talua, alai, tapuang, alai, untuak dimasak. Lambek-lambek lataknyo ya, ya, beko pacah ko ya. Deh, geng amak deh. Ha. Ka ma tu? Ka ma tu? Ka rumah lah.